Hello, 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 khatvei leuleu. Hello, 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 khatvei leuleu. Damkim tek hiam? Khatvei dang hah suk zel dih ni le. Ina, tuni pen Nipi ni ahih mah tawh kizui ina, lungsim hoih nading maw, thalak nading lungsim hoih maw, a hoih mindset, lungsim mindset hoih cih khawng maw, thalak nading, lungsim hoih, lungsim pha i neih theih nading, lungsim man i neih theih nading themkhat gen ni ina, gen dang a leitung thu tuamtuam, gal le sate pen, gal le sate pen, gal le sate hi ina, kuamah galte it zo bel om sam kei, na galte nangawn na it in, na gilkial laitak an na vak in ci kei sam ahih cianga tua pen i zui zo kei phial zong ina, Nipi ni bek kai kei le maw, Pasian thu gen ciang bekin gen leng zong kilawm sam e maw ina, gal le sate it ding maw, a gilkial ciang an vak ding cih khawng, na pang langkhat hong kibelh a langkhat dawh in cihte pawl maw in, a hoih mahmah, thuthuk mahmah hin tuate zong hoih mah ina, tuni pen tua gal le sate thu gen kei ni ina, galte i cih pen galte mah e maw, gal i cih pen a om mah e, mi khempeuh in gal a nei, Pasian in zong gal a nei, Satan maw in, tuni pen lungsim hoihna maw, a Pasian thu lian i gen khak kei le zong lungsim hoihna maw, mindset hoihna khat themkhat gen ni ina, amah lungsim hoih i cih cianga a thu dang gen kei nin tuni pen amah pauna khat hong gen zi ning ina, na kim na pam khua a mial leh kuamah dang ngawhngawh se kei inla, khua phayawng dai ai kei le meikhuat de in ci ziau leng lai ve. No, vai siang mahmah. Na ka kim ka pam khua zing lua, khua zing lua cia phun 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 mi peuh ngawhngawh, tua nu hanga ka kim ka pam khua zing, tua pa hang hi cia kim a pam teng ngawhngawh kei sangin, na ngawhngawh kei sangin ah pai hithiat inla, meikhuat neu khat de ziau zaw in ci. Don't blame. Blame se kei in maw, but don't blame the dark maw, khuamial cin phunphun se kei in, meivak tangsak zaw in a cih dana maw. Amah khuamial i cih pen tabau ah e maw in, hun khat ciang leitung nuntaknate hitaleh, ong bei ciang, ai kei le ni le khate ong bei ciang khuamial pen a ngeina ai ve, khua ong mial ding. Tua khuamial i zawh nanga bang thatang kisam maw, energy kisam, tha kisam, tha kisan. Tua mah banga khuamial pen blame, ngawhngawh se kei la, phun sansan se kei in, amah pen ama ngeina hi. Khuamial in khialhna nei lo hi maw, ama tabau ah hi. Khuavak na deih leh pai inla meikhuat phayawng nai ai kei le mei de ziau zaw in, phunphun se kei in a cih. Tua themkhat hong gen nuam ing ina. Amah mihing nuntakna pen kisum thei, sup hun om, lelh hun om, lungkham hun om, haksat hun om, genthei hun om ai ve, a tamzaw lai ai ve, dena ka cih dana. Na a hoih sang a hoih lo zaw pen a tabau ah hi mawk ai ve, leitung limlim a maw. Khuamial limlim tabau ah hi zaw. Ni a tan nanga, ni sunga bang lo teng maw, kangin tua pana ang tang cih khawng maw. Thu hoih thupha i bawl theih nanga pen tha. Nuntakna zong a hoih lo pen om kinken. A hoih lo pen om kinken zaw ai ve. Haksatna, lungkhamna, lelhna, guallelhna, lawhsapna maw, gentheihna, cinatna, sum le pai haksatna, zawngkhalna, khempeuh pen leitung ngeina, khuamial ngeina hi ve. Im tuate phun sansan, phun sansan. Blame ci e maw. Tua pa hang hi, tua nu hang hi. Ka veng ka pam hang hi. Kholhpih gualte hang hi ci. Ngawh, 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 ngawh. Tua in ah, khuang vaksak tuan lo hi ci ei ve. Tuate i ngawhngawh sangin ah maw, pai hithiat dingin dena ka cih a phayawng nai khat na ding e. Don't blame. Tangsak hiat ziau leleng i kim i pam teng tang ding hi zaw ei ve. Tua hi na ei bek hi lo, i kim i pam a teng zong tang ding ei ve. Tua pan a sum zong theite bangin nai khat a tan ciang bangzah bangzah cih bang la le zong sipuai bang hi pah lian lai maw. Cinopna mi kawkkawk se lo ding maw, nang hang hi, kei hang, amau hang hi, cici se lo ding in a, bang hiam a piahtana, bang hiam a bulpi a piangsak, tua buaina maw, haksatna a piangsak bang hiam cih kankhia photphot ding. Tua kankhiat khit cianga tua pen puah ding e maw. Phun, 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 tua hang hi, tua nu hang hi, kei mahmah a kamsia hing cih dan khawnga lungsim hoih lo nei lo ding hi na. Bang hangin hih thu piang hiam maw. Tua hi leh phayawng nai le ning e cia, phayawng nai le ding e maw. Phayawng nai le ding, na kim na pam khua a zin leh phunphun sansan kawkkawk mi ngawhngawh se lo ding hi na. Meidat hithiat ziau in a cih tua hi ve. Ei meidat hanga i kim i pamten zong hamphatna ngah, khua tang khua vak maw, aih cianga sum zongten sum in hek thei leh zong tua pen sum ngahna mah hi ve hi na maw. Phunphun se lo ding. Aw, mihing nuntakna kei a kamsia hing cih bang tawh kina khat se lo ding. Aw, bang hangin hih thu piang hiam? Bang hih thei ka hiam maw? What can I do? What can I do about it? Maw, bang hih thei ka hiam? Hih tawh kisai ken bang hih thei ka hiam? Tua pa mawhna hi, tua pa hang hi, cici se lo ding. Aw, hih pen bang hangin hih thu piang hiam? Tua le ken bang hih thei ka hi hiam? Maw, tua i hih theih pen hih pah ding. Tulaitak hih hun hi kei ei, zing ciang hih ning ei, cici se lo ding ei maw. Tua hih pah ding. Tua cianga mi khatpeuh kei sang a siam zaw khatpeuh hong pai in cin, kei sang a hau zaw khatpeuh, kei sang a lian zaw khatpeuh in ah hong phisiansak in teh cia ngak se lo ding. Keimah mah in bang hih thei ka hi hiam? What can I do about it for now, right now? Maw, tulaitak bang hih thei pah ka hiam? Khensat pah ding. Zing ciang sotto se lo ding, tun khensat pah ding, sem pah ding, i sep theih, a vekpi a sep pah theih ding zong kisam lo maw. You don't have to be perfect maw, perfect pah ding zong kisam lo. You don't have to know all the answers maw, answer khempeuh theih ding zong kisam lo. You are not expected maw. Tua piahtana pen a vekpi a a puah thei pah dinga zong kilamen lo. Na hih theih pen bang hiam? Kal khat na suan thei hiam? Suan in maw. Na khut a tang thei hiam? Ta na hih theih, tu laitaka na hih theih pen kal khat in pan pah in hi pah ziau ai ve. Tua pen kim le pam blame se lo ding in ah, tu laitak bang hih thei ka hiam hih ding. A vekpi a zong hih theih pah kul lo, siam gaih zong a kisam hi lo, zong kilamen lo siam gaih ding. Tua banga a vekpi a hoih pah ding cihna lamet hi lo, sem kha limlim ding. A hun zong sotto se lo ding, midang zong ngak se lo ding. Eimah kudan tun bang hiam cia kipat khiatna maw. Mi ngawhngawh se lo ding, mi hong, mi pil zaw, mi siam zawte ngak bawl se lo ding, zing a thai a cia a hun sotsot se lo ding, tua nu tua pa hang hi ci kawkkawk se lo ding. Ken bang hih thei ka hiam? Ding ding, sem ding. Hi ziau. A vekpi a hi lo, tuni sem, zing ciang sem toto leng hun khat ciang a tua hong veng ding hi ziau, khuang vak ding hi ve tua. Tua hi na, khuamial, ka kim ka pam teng khuamial hi cin phunphun in mi ngawhngawh se kei in ci. Dingto in la meivak khatpeuh, na hih theih khatpeuh de in. Tua hi ve maw. Tua nu hang hi, tua pa hang hi cih cih sang in ah bang hih thei ka hi hiam? Tua a vekpi in hih theih ding kisam lo hi maw. A vekpi a hoih pah ding hi lo hi. Tu laitakin ah bang hih thei ka hi hiam cih a kisam ai ve. Tua pen mindset hoih khat ai ve maw. In ah tua tuni nipi ni tawh kituak kaih cia tua hong gen kai ve leh. Amah khuamial i cih pen mihing nuntakna a tamzaw pen khuamial ai ve maw. Tabawa khuamial hi na, haksatna, lawhsapna, gentheihna, cinatna, hehna, dahna, kimuhdahna, elnate pen leitung ngeina ai ve. A lulu a langpan ding om kei leh amah pen leitung ngeina ai ve. Tua pen maw, khuamial i cih pen leitung ngeina. Ahi hanga tuate i langpan zawh nanga khensatna, thatang maw, hatna maw, khensatna, khuak maw, tampi tak thasan ko le maw. Tua hi in ah i kim i pam khuazing hi ci blame kul se lo, ama ngeina, leitung ngeina. Tua hi leh bang hih ding hi hiam cih leh, kua hang hi, kua hang hi hi se lo, bang hiam a piahtana, bang hiam a bulpi, bang hang hiam, tua kan ding in ah, aw ken bang hih theih ka hi hiam maw, ka hih theih bang hiam, tua hi ziau, ka hih theih tu laitak bang hih theih ka hiam, tua tawh pan ding, tua hi ziau. In ah tua pa siam zaw, tua pa pil zaw, tua pa hau zaw, tua pa ten hih hen, zing a thai a hih hen ci a hun la sua se lo ding, mi zong ngak kul se lo, mi zong ngawh kul se lo, ken bang hih theih, tu laitak bang hih theih ka hi hiam, na hih theih pen hih in, hi maw kai ve. Tua pen lungsim hoih mindset khat maw, tua a gen. Nipi ni ahihna tawh kizui a maw in, Pasian thu lian a i sap lo hang pen lungsim hoih puak, lungsim puak zia hoih maw. Khialhna mawhna mangten problem cih khawng maw, tua ciang haksatna cih khawng pen tua dan a phisian pen a hoih pen dan a hi ve maw in, mi kawkkawk, mi ngawhngawh cih khawng bangmah khiatna om lo, zan thapai, sun thapai, ka kim ka pam khuazing sa, zan thapai cin na awngawng a, tua nu tua pa hang hi cin na awngawng zong a pen mei hong tang tuan lo ding, dingto ding, mei tangsak ding, phei hong nai le ding maw, mei tangsak ding, mei a kisiat le bang hang ci a maw, mei tangsak ding hi cihna tua a gen hi ngei. In ah tua dan mah in ah tua pen tua zah cip ni in ah khuavak, mi ngawhngawh cih khawng maw in tua vai, Mangpau in ci leng, do not blame the dark, light it cih dan ah maw. Khuamial pen ngawhngawh kawkkawk se lo ding, amah pen ama tabau ahi, bang hangin khuamial hiam, ahih kei leh bang hih thei ding ka hiam, phei hong nai de in. Na kim na pam teng tangsak in, kawkkawk kei in, na kim na pam teng tangsak in. Tua hi leh maw, Lai Siangtho in zong leitung khuavak na hi uh hi cih khawng maw. Tua ciang kho tungah kide meikhuat na hi uh hi cih dan khawng a gen dan mah maw. Tua dan a khuavak tangsak ding cihna a gen pong hi ngei leh na. Tua leh ka ngaihsut pong maw, ka tua khuavak vai gen, meidet vai ka gen leh hong gen ning in. Hih khawng ah lawmte pawlkhat in ah van ka le, van ka maw, van ka, van mawtaw le in ah, tua sungah van tuamtuam khawng hi, bangci ding hi a, aircon te pawl ahih leh, AC te pawl ahih leh, HVAC maw, HVAC te pawl ahih leh, air condition te pawl ahih leh, tua tawh kisai van teng, air compressor cih khawng a tuamtuam, tua van sungah pua in ah, a kisapna zui a pai kawikawi in ah, va puah kawikawi in ah, amah kupain boss maw, kupain lo ngan ci mai ding hi a, nei ziau e, customer nei e maw, phauhde nei in tuate hopin lawmte ama van ka sungah ama van teng maw, a kisam ding tua HVAC tawh kisai a kisam ding van teng a man nei cia tua hawl kheukheu ziau in ah, va puah ziau in sum tampipi ngah e, kupai boss i cihte, ong boss i cihte pawl maw. Tua dan khat in a hoh kingaihsun hen la. Van ka khat hoh kilei hen la. Tua sungah mei lam tawh kisai maw, mei lam tawh kisai, electronic lam tawh kisai, tools ci ding hi a maw. A gentehna power, mei lam sang hi leh bang maw, mei power ah zat bang kizang cih khawng maw. Tua ciang electronic lam ahih leh bang kizang cih hi, a tehna te pawl, meter te pawl, ahi zong scope cih te pawl nengneng a van teng, mawtaw sung khat a mei lam le electronic lam van teng kikaikhawm hen la. Tua ciang laibu maw, theory laibu hon khat, sa cih daih neu khat kibawl hen la. Tua tawh USP ne bup tengah kal khat cih dan maw, ni 10 cih dan. Lecture kipia kawikawi le hoh hoih ding hiam ka cihna khat om e maw. Van ka hawl ziau ding in a, tua nung sungah a kisam teng maw, a kisam pak teng ci mai ni, kal khat ai kal, ni 10 ai a kisap le kha khat, kal khat bang hi ve maw. Mawtaw hawl kheukheu ding, lecture pia kawikawi ding e maw. Puhchah kawikawi ding in lettuih tawh i tengah mawtaw nungah koih ding. Ina cihnopna pen mei lam le electronic lam pen ka zawh gaih pianpian hi ta ai ve, ci mai leng maw, a vek a maw, a ki hang galgam in hangsai a kihta sim pian hi a cih dan, a kilau nawn khol lo pian hi ta hi na. Mei power lam hi ta le maw. A neu lam ci mai ni, a small lam ci ni maw. So, In tua teng kikaikhawm hen la, US bup kivak kawikawi kal khat cih dan maw, ni 5 ni 10 cih dan, a theory tawh a lettui a kisam teng maw, kipia kawikawi ding hiam cih nop phial a om in ah, ka cih ciang la, lai at cih khong maw, inn pana lai at sak in ka cih nung lama ka gen. Page tua zah hi le tua zah lai in ka cih dan maw, tuate a hi le tua zah lai in thesis cih khong maw, thesis cih khong, presentation cih khong le tua paper cihte pawl, at in ka cihte pawl pen khat veivei cimtak dekdek ta e. Tu lai nung kal sungah zong khat a man lian kai ve maw. Khat pa maw, a mi kithei lo e, a mi, amah a cia khan om sak aih cia maw. Privacy ci ding hi a, dignity ci zaw ding hi a, bang teng hang a tua cia khan, agent om aih cia tua kua lian kithei lo, nung kal sungah khat man kai ve. Kha nih dektak ka buaipih maw, kha nih, kha khat le lang khong maw, buaipih ciang sul le zan bel ahi lo, kei hun hong ngah sung ta maw, ka buaipih a them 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 a ka sep tun kha nih tawh, kha khat le lang maw, kal guk sungah a man ahi ve khat. Khat pa maw, khat nu a maw thei khang in. A sawt lo in tua tawh i tengah na cihcihte uh maw, ka lawh zong thadah ka cihte pawl maw, hong khukna khawng a nei ding e cih dan hin. Tuate pen themkhat sep kawmkawm banah dena ka cih. Ven ka dim in ah tua van kisam teng maw, a diak a kisam teng, wireless hi ta le maw, a tuamtuam kikaikhawm hen la, a laibu teng zong bang ahi a, sa ci daih neu khat kibawl hen la. Tua ciang a kisam teng maw, tua mobile dingin vak kawikawi ding hiam. A ci nuam phial hi ka cihna hi. Ina, tuni pen tua zang gen ning ina, amah lungsim hoih lungsim pha i cih cianga mi kawkkawkte hi lo, mi mawhna kawkkawk hi lo maw. Mawh, bang ahi a, khuamial a ngawhte hi lo, khuamial pen ama tabau a mial mah. Tua hi le en bang cih ding, khuavak i deih leh maw, tangsak ding. Meivak bang un, leitung khuavak na hi uh hi a cih dan a maw. Mi teng peuh kawkkawk, mi mawhna teng peuh zongzong. Tua pa tua ciang tua ci hi, tua nu tua ciang tua ci hi cih mi mawhna teng kawkkawk tua cik mah hun a, khuavak ngei lo ding, a mawhna mai ngei lo ding ahi ve maw. Ina, mi mawhna kawkkawk lo ding, bang sep kisam hiam maw? What can I do now maw? Tulaitak bang sem thei ding ka hiam cih zong kimtek thei leng maw, leitungah nuam mahmah ding ahi ve a thu a maw. Ina tua ka genna lungsim hoih puak, puak zia hoih, mi gen siasia, tua nu tua pa tua ci hi, tuate tua ci hi, ka veng ka pamte tua ci hi, tua hangin kei nangawn tua ci hing, kei mahmah a hoih lo hing, hih thu hih lang pian nang kei hang hi cih bang maw. Tua nangawn lungsim hoih lo ahi ve, kei bang khat veivei ngaihsun thei kai ve khat veivei maw. Kei bang hileh, nung kum sung, kum khat zong cing nai lo sungah huamah, tuahsia mahmah kai ve maw. Inn lamah, ka naute vai maw, kum khat huam sung, tua sung nangawn khawngah pen bang ngaihsun thei, kei hang mahmah hi maw hiam maw, bang hangin i zahta inah maw, kituahsia, tuahsia ka hiam, kei hang hiam maw, kei mahmah gina lo kei hang hiam cih khawng maw hi. Na khempeuh ei hang khawngah bang kingaihsun thei ve khat veivei. Dena ka cih dan, tua pa hang, tua nu hang, phadawm lai maw, blame. Mi blame. Tun mi blame lo ei le, kei hang a, mite maw, tuahsia hiam cih nop phial a khat veivei. Kei hang mahmah hiam cih. Tawpna tua hi lo zaw inah, leitung ngeina inah, hih khit ciang bang sem thei ding ka hiam ci maw. Tua gentehna paka ka gen hi inah, mi ngawhngawh, tua nu tua pa, ka veng ka pamte cia gen siasia hi lo zaw in, tua i deih kei leh bang kisam hiam? Khuavak tangsak in, khuavak na hi uh hi a cih dan a maw. Tua ding lungsim hoih, lungsim puak zia, mindset cih themkhat hong gen hi ngei leh. Lungdam ei leh.